Arta ningkan kri si also aok kang hup lapen apok kisu kacalong pen ajok ningkan nerket kisu celang pontang lo. Bon sutame pini arni anta kimi yang tek awilang. Non kisu kacelang jiaphan api apo ari deng tangka maha kadure pen ajok. Karbiang long penamas council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local EM atau maphan kisu kacelang jiaphan kerap kelong wek jiaphan kacuneng di padopon napen ningkeme arat atum pustame alang ditumpan kerap dun wek jiaphan pusi perang ke atheng nopen kacuneng ripon ase kerap ke pale nang jia adim lake account number 388795360 napen IFSC code abangke CBINO 282183 lapen phone number 8822897244 pusi nang thandun follow ni pen music hanse report Kavidele news. Mudram lekhe kan kami nang rap tha ya lo nang rap lek nang pu dalam Dak bangke kopiah rong lo nang litum. dak bangke cegar tu rambong piro Tela ke sodet amen kopila. harmon hamse Konana hospital long lo ke cepon pu tan. civil medical college lo Lapen ke saudara abang bang kopi ya ke solo ke colong so la bangke doktor tanang kan kek kedet bon dalam bangke ada ning koira ini do tibi man ke lapu poklong si person ni pele man ke ada ning koira ini do lo pen man ke hem cewan det lo elangi an ke celang lo ke hai tuliram dong hang pan isi kami nirap bek tha alam nanti nang litum ni ko an lo lah so pan kecelang langsung sohan ke celang ke 8 bosor 8 mal longlit helang ta awipin lo ni litu celang an ke celang lo la sinon bang ke celang ta bidi ke jud lo la se kahai doktor tuliram rong hang pan ustame nirap bek tha nang rap bek tha sa ni kum hanta ne nali tum nang ke rabi pusi tawara cholang jung lo lapen tulang doktor tuliram rong hang sar alang liphan pustame nang ke rabi phan tawar si cholang iding lo nili tum ke Nilita nang chining rilo hotel lo ta nilisu pan ke nilita no kada celang tuara weda lo kisung hektik lo ta nang ditung ma bangke acak pentami nera pami nang po nilita long le phelang ta padoi lap lo po ni long ti ke ta nang le tum bangke nirap nang po alang li mudram lek theta nilita